Ua ntej no kuv coj nej rov qab pais saib paj yeeb dua na. Sawv ntxov tsees lub hnub tawm ci ntuag qhov no, qhov nej pom ntawm no ntag. Sawv ntxov ci ntuag me ntab me mus ya ntsuag qees xwb na. Nrab paj nrab txig qhov nej pom ntawm no ntag. Nrab paj nrab txig, zoo nkauj tiag tiag paj yeeb no thiab. Hais tias paj yeeb kuv tau pom zaum no kuv zoo siab kawg tias paj yeeb no nws zoo li cas kuv pom kiag lawm. Kho siab zim xwb na paj yeeb no. Tag nrho qhov nej pom ntawm no tib si, rau puag qhov nej pom pem no, paj tab tom nrab paj nrab txig na qhov nej ntsoov. Cov no yeej tsis tau hlais na, cov no yeej tsis tau hlais na. Nrab paj nrab txig, qhov nej pom tam sim no ntag, zoo tiag tiag na paj yeeb. Paj yeeb zoo tshaj plaws na. Qhov nej ntsoov nej pom tam sim no yog paj yeeb ntshav, paj yeeb dawb, paj yeeb liab na. Zoo tiag tiag, cov ntawm no yog ntsis taum muag, ntsis taum muag zoo tiag tiag thiab mos tiag tiag. Qhov nej ntsoov ntag, tag nrho tej no, pem paj yeeb nrab paj nrab txig, zoo tiag tiag. Ntsoov rau qhov nej pom tam sim no na, nrab paj nrab txig los rau pem lawm. Qhov nej ntsoov kuv coj nej pais saib tias paj yeeb no nws kho siab saib, kho siab thiab zoo saib npaum li cas. Tag nrho qhov no, qhov nej pom ntawm no yog pem nrab paj nrab txig ntag, tab tom zoo zoo na.